Cher frère, chère sœur, as-tu idée à quel point tu es aimé par Dieu? Non pas seulement avec des mots, mais avec un amour si profond qu'il a quitté le ciel pour toi. En ce moment même, alors que le monde s'éveille et que la lumière du matin commence à toucher la terre, le cœur de Dieu est déjà tourné vers toi. Peu importe ce qui s'est passé hier, peu importe ce qu'on a dit sur toi, un amour éternel t'entoure maintenant, prêt à te renouveler, te fortifier et te relever pour vivre un nouveau commencement. Jean, chapitre 3, verset 16, n'est pas juste un verset, c'est une déclaration vivante. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse pas, mais qu'il ait la vie éternelle. Cela signifie qu'avant même ton premier écart, le pardon avait déjà été versé. Avant même ta première larme, la consolation avait déjà été promise. Dieu t'aime bien plus que tu ne peux l'imaginer, et c'est cet amour qui souhaite guider ta journée aujourd'hui. Ne traite donc pas ce moment comme une prière ordinaire. C'est une opportunité de transformer ton matin en un autel, ta routine en adoration, ton anxiété en paix. Reste avec moi jusqu'à la fin de cette prière, quelque chose de puissant sera libéré dans ta vie. Et tu n'es pas ici par hasard, le ciel a quelque chose réservé pour toi en cet instant précis. Prions ensemble. Seigneur, notre Dieu et notre Père, nous nous tenons devant toi avec des cœurs ouverts et humbles. Nous reconnaissons, ô Dieu, que nous ne méritons pas une telle miséricorde, mais malgré cela, nous sommes les destinataires de ton amour, un amour qui ne dépend ni de nos œuvres, ni de ce que nous possédons, ni de ce que nous sommes. Un amour qui nous serre simplement dans ses bras, nous accueille et nous transforme jour après jour. Merci de nous avoir réveillés une fois de plus, de renouveler le souffle de la vie dans nos poumons et de nous donner une nouvelle chance de recommencer. Maintenant, sous la lumière de ta présence, que cette prière monte vers ton trône comme un parfum agréable, et que ton Saint-Esprit nous enveloppe entièrement, nous donnant direction et paix aujourd'hui. Nous voulons nous rappeler, Seigneur, ce que nous oublions si souvent, que nous sommes profondément aimés par toi. Quand la peur cherchera à dominer notre cœur, quand l'insécurité voudra nous faire taire, permets-nous d'entendre ta voix disant, « Je t'ai choisi, je te porte, je suis avec toi ». Que nous puissions vivre avec cette vérité inscrite au fond de notre âme, pour que plus aucune parole mensongère du diable ne trouve place dans nos pensées. Que chaque pas que nous ferons soit guidé fermement par l'amour qui vient d'en haut, l'amour qui ne faiblit jamais, l'amour qui a vaincu la croix, l'amour qui t'appelle par ton nom. Notre cœur appelle ta présence, Seigneur. Nous désirons ressentir davantage de toi, te connaître plus intimement, entendre ta voix clairement et suivre tes chemins fidèlement. Éloigne-nous de tout ce qui nous éloigne de toi. Que notre esprit soit fixé sur les choses célestes et non sur les distractions terrestres. Aide-nous à discerner ce qui est éternel de ce qui n'est que passager. Apprends-nous à aimer comme tu aimes, pardonner comme tu pardonnes, servir comme tu as servi. Que nous soyons le reflet de ta grâce partout où nous allons, porteurs de la lumière du Christ dans notre regard, nos paroles et nos actes. En cette matinée, nous supplions pour ton soin dans chaque détail de nos vies. Qu'aucun domaine ne reste en dehors de ta direction. Bénis nos décisions, les chemins que nous allons parcourir, les conversations que nous aurons, les rencontres qui surgiront au cours de la journée. Que ton nom soit glorifié en toutes choses. Nous ne voulons pas marcher selon notre propre volonté, mais sous ta souveraineté. Fais taire le bruit du monde et renforce ta voix en nous. Guide-nous par ton esprit, afin que nous marchions dans la droiture et la vérité, loin du péché, revêtus de foi et d'obéissance. Seigneur, que nos yeux soient illuminés pour voir ton agir, même dans les situations les plus ordinaires. Permets-nous de reconnaître les petites bénédictions qui nous entourent, le pain sur la table, la famille autour de nous, le soleil qui réchauffe notre peau, la santé qui soutient notre corps. Ne nous laisse pas devenir ingrats. Libère-nous d'un cœur murmureur et donne-nous une âme remplie de gratitude. Que chaque jour vécu soit reconnu comme un don provenant de tes mains. Que notre gratitude soit l'expression de notre foi, même quand les réponses tardent, même quand l'attente fait mal. Seigneur, nous prions aussi pour transformation. Nous ne voulons plus être les mêmes qu'hier. Modèle notre caractère, transforme nos pensées, guéris les blessures cachées, libère-nous des traumatismes du passé, des paroles blessantes, des peurs qui nous paralysent. Nous voulons être libres pour vivre ton dessein. Ôte le poids de la culpabilité, les chaînes de comparaison, l'illusion de l'orgueil. Apprends-nous à vivre avec légèreté dans l'âme et confiance en ton temps,
car nous savons que ceux qui te servent ne sont jamais seuls, et que tu es un Dieu qui agit même dans le silence. Bénis nos foyers, Seigneur. Qu'il y ait paix dans chaque pièce, harmonie entre ceux qui vivent sous le même toit. Que les fenêtres restent toujours ouvertes à ta lumière. Protège notre famille contre les attaques spirituelles et crée une vraie communion entre nous. Que nous soyons des instruments de réconciliation, prêts à tendre la main, à écouter, à accueillir. Que notre maison devienne une terre fertile où ton amour grandit et fleurit chaque jour. Nous couvrons maintenant par cette prière nos enfants, Seigneur, petits ou grands, proches ou éloignés. Demande que ta main toute-puissante repose sur chacun d'eux. Protège-les de tout mal, libère-les d'accidents, tentations et amitiés dangereuses. Donne-leur sagesse pour choisir le bien, courage pour marcher dans la vérité et sensibilité pour entendre ta voix. Que nos enfants te connaissent profondément et grandissent solidement dans ta parole. Qu'aucun d'eux ne se perde, mais que tous suivent le chemin de la vie au nom de Jésus. Que tu les gardes, les protèges et les bénisses avec tout ce dont ils ont besoin pour accomplir ton plan. Bénis, Seigneur, notre vie professionnelle. Pour ceux qui travaillent, donne force, excellence et sagesse pour exercer leurs fonctions avec dignité et joie. Que le lieu de travail soit un lieu de bénédiction, non d'oppression. Pour ceux qui sont sans emploi, ouvre des portes, envoie des opportunités, crée des connexions divines, pourvoit aux besoins financiers et renouvelle l'espérance de chacun. Que le pain ne manque jamais et que la provision vienne de façon surnaturelle. Apprends-nous à faire confiance à ton approvisionnement quotidien, comme tu l'as enseigné en Matthieu 6h26. Nous demandons aussi pour la santé, Seigneur. Nous intercédons pour ceux qui sont malades, que ce soit dans leur corps, leur âme ou leur esprit. Étends ta main de guérison sur chaque personne souffrante. Entre dans les salles de réanimation, les maisons, les hôpitaux, les cliniques, et manifeste ta puissance. Tu es le médecin des médecins, le Dieu qui guérit, restaure et renouvelle. Délivre-nous des maladies cachées, des douleurs soudaines, des angoisses silencieuses. Que la santé vienne comme un miracle. Que les diagnostics changent. Que les médicaments agissent. Mais avant tout, que ta volonté s'accomplisse. Seigneur, nous demandons de revêtir ta armure. Que le casque du salut protège notre esprit. Que le bouclier de la foi nous défende des attaques de l'ennemi. Que l'épée de l'esprit nous aide à combattre avec ta parole. Nous ne voulons pas vivre vulnérables face aux pièges du mal. Lève-nous comme des guerriers spirituels capables de prier, de résister, d'intercéder et de croire. Donne-nous discernement pour reconnaître les faux atouts. Garde notre cœur, car c'est de lui que jaillissent les sources de la vie, Proverbe 4h23. Que notre âme ne se lasse jamais de te chercher, même lorsque tout semble immobile, même lorsque le miracle tarde. Renouvelle en nous la soif de ta présence. Que la prière soit notre oxygène. Que l'adoration soit notre repos. Que ta parole soit le pain qui nourrit notre esprit. Apprends-nous à attendre avec foi, à croire sans voir, à persévérer malgré les luttes. Donne-nous de la constance dans la marche chrétienne, pour ne pas être emportés par les vents du doute. Accorde-nous, Seigneur, un cœur docile. Que nous sachions reconnaître nos erreurs, soyons humbles pour demander pardon et prêts à recommencer. Que nous ne nous attachions pas à l'orgueil, mais à la grâce qui nous transforme. Que chaque erreur devienne une leçon, chaque chute une impulsion pour monter plus haut. Que notre foi soit véritable, non basée sur les apparences, mais sur une remise totale et sincère entre tes mains. Seigneur, en cette matinée, nous te demandons de nous aider à vaincre les pensées négatives qui nous dominent trop souvent. Que tout sentiment de défaite, toute comparaison injuste, toute inquiétude naissant en silence soit vaincu par ta vérité. Apprends-nous à nous voir à travers tes yeux, à reconnaître de la valeur là où le monde voit faiblesse, à trouver de la beauté dans les marques laissées par la vie. Donne-nous le courage de penser comme des enfants bien-aimés, non comme des serviteurs rejetés. Que chaque pensée captive serve l'obéissance du Christ, comme ta parole l'enseigne en 2 Corinthiens 10h5. Nous prions aussi, Seigneur, pour que tu renforces nos relations. Que l'amour triomphe des conflits, que le respect prévale sur l'orgueil, que l'empathie surmonte l'indifférence dans nos mariages, nos amitiés et nos familles. Nous voulons voir ta main restauratrice agir avec puissance. Partout où il y a distance, rapproche. Là où il y a douleur, guéris. Où règne le silence,
verse des paroles de réconciliation. Permets-nous de comprendre l'autre, d'écouter patiemment et de parler sagement. Que le pardon ne soit pas rare parmi nous, mais une pratique quotidienne qui nous libère et nous unit. Seigneur, délivre-nous d'une vie superficielle. Que nous ne nous contentions pas de moments passagers de foi, mais que nous plongions profondément en toi. Arrache de nous le désir des applaudissements humains et plante en nous l'appétit de te plaire. Que nous ne vivions pas pour impressionner les autres, mais pour être authentiques devant toi. Que notre spiritualité ne soit pas réservée au dimanche, mais vive tous les jours. Voulons-nous vivre l'Évangile avec cohérence, sincérité et engagement. Que notre vie soit un témoignage vivant de ta grâce. Nous appelons la sagesse, Seigneur. Dans un monde plein de voix, apprends-nous à écouter la tienne. Que les décisions importantes ne soient pas prises impulsivement ou sous pression extérieure, mais à la lumière de ta volonté. Donne-nous discernement pour comprendre le bon moment, la bonne direction, le temps d'agir et celui d'attendre. Que ta parole soit une lampe à nos pieds et une lumière sur notre sentier, comme il est écrit au psaume 119, 105. Que chacun de nos pas soit marqué par la foi et la prudence. Seigneur, recouvre-nous de ton silence quand les paroles humaines ne suffisent pas. Apprends-nous à accepter que tout ne puisse être expliqué, que tout ne sera pas compris maintenant. Permets-nous de croire même sans comprendre, de reposer en dépit de l'incertitude, de louer même dans les vallées sombres. Que notre foi grandisse dans les épreuves, et que nous sachions te reconnaître aussi dans le désert. Car nous savons que tu es le même Dieu de la montagne et de la vallée, et que tu ne cesseras jamais de nous conduire avec amour. Nous prions aussi, Seigneur, que tu protèges nos rêves, ceux que tu as plantés dans notre cœur, même s'ils semblent endormis. Ne permets pas que l'abattement nous vainque, ni que la peur de l'échec nous paralyse. Rallume en nous la flamme de l'espérance. Montre-nous qu'il reste encore du temps, qu'il reste encore un chemin. Si nécessaire, change la route, redéfinis le plan, mais ne permets pas que nous abandonnions notre but. Que notre cœur demeure ouvert, et que ton temps se révèle avec grâce et orientation. Seigneur, apprends-nous à te louer en tout temps, pas seulement quand tout va bien, mais aussi quand le sol semble manquer. Que nos lèvres ne se taisent jamais devant ta grandeur. Même dans les larmes, apprends-nous à dire « Tu es bon, et ta miséricorde dure à jamais », comme le psaume 136, nous le rappelle. Que notre adoration dépasse la musique et devienne un mode de vie, une remise quotidienne, un choix constant de demeurer en toi. Délivre-nous, Seigneur, de l'anxiété pour demain. Ne permets pas que nous portions aujourd'hui le fardeau de demain. Apprends-nous à vivre un jour à la fois, en sachant que ton soin sera renouvelé demain comme aujourd'hui. Que notre cœur soit présent, attentif aux petits signes de ta bonté. Ne permets pas que la crainte de l'avenir nous domine, mais guide-nous par l'espérance que tu es déjà là-bas, préparant tout. Que chaque pensée anxieuse soit apaisée par le souvenir de ton amour éternel. Seigneur, apprends-nous à reposer vraiment en toi, non seulement de corps, mais d'âme. Que notre confiance repose sur ta fidélité, non sur les circonstances. Même au milieu du chaos, donne-nous un refuge dans ton cœur. Que notre paix ne dépende pas des nouvelles du monde, mais de la certitude que tu contrôles tout. Accorde-nous un repos profond, un renouveau complet et une foi inébranlable. En toi seul est notre vrai repos. Apprends-nous à calmer l'esprit agité et à apaiser les pensées troublées. Permets-nous de respirer profondément et de sentir ta présence combler le vide de nos âmes. Même quand tout semble hors de contrôle, que nous ayons la paix parce que nous savons que nous sommes en sécurité en toi. Que notre repos soit spirituel, régénérateur et saint. Nous prions aussi, Seigneur, pour avoir de l'audace spirituelle. Que nous ne soyons pas des chrétiens indifférents, figés dans une foi routinière. Voulons-nous être remplis de ton esprit, sensibles à ta voix, prêts à obéir avec courage. Que notre foi nous pousse à agir, à intercéder, à servir avec intensité. Que là où il y a ténèbres, nous soyons lumière. Où il y a douleur, soyons consolation. Où il y a injustice, soyons voix prophétiques. Utilise-nous, Seigneur, comme des instruments vivants de ta volonté. Que le monde voie Christ en nous. Accorde-nous l'audace de proclamer l'Évangile avec amour et vérité, sans crainte des critiques. Que nous ne restions pas dans le confort, mais que nous avancions sur les chemins que tu as préparés. Que la compassion nous anime, non l'orgueil. Que partout où nous irons, nous semions ton royaume et ton salut.
Que nous soyons audacieux, non seulement par nos paroles, mais par des actes qui reflètent ton amour. Que nous affrontions chaque défi avec le courage né de la foi. Seigneur, nous prions pour la restauration de domaines oubliés. Parfois, nous avons enterré des rêves, des relations, des talents par douleur ou frustration, mais tu excelles à ranimer ce qui semblait perdu. Touche chaque coin abandonné en nous. Ressuscite les dons que nous avons laissés dormir. Guéris les souvenirs enfouis. Réveille les appels oubliés. Que tout ce qui vient de toi refleurisse dans nos vies. Dans Ézéchiel 37, tu as restauré une vallée d'ossements desséchés, restaure aussi l'intérieur de nos cœurs. Prends les cendres de nos journées et transforme-les en beauté renouvelée. Que chaque graine plantée dans le passé porte fruit. Réécris avec espérance les chapitres clos. Montre-nous que ton temps réserve encore des miracles là où nous ne voyons que fin. Donne-nous des yeux spirituels pour reconnaître la vie parmi les décombres. Que l'espérance soit plus forte que les souvenirs qui font mal. Seigneur, délivre-nous de l'esprit de comparaison. Apprends-nous à valoriser ce que nous avons sans envier ce que les autres possèdent. Chaque parcours est unique, et ton plan pour nous est parfait. Permets-nous de féliciter les réussites d'autrui sans diminuer notre propre valeur. Que la satisfaction soit notre richesse et la reconnaissance notre mesure du succès. Que nous cessions de regarder à gauche et à droite, et levions les yeux vers toi, car c'est de là que vient notre identité. Apprends-nous à vivre libre de la nécessité de plaire. Sache que notre valeur ne repose pas sur ce que nous gagnons, mais sur le prix que tu as payé pour nous à la croix. Que la comparaison ne nous vole pas la joie d'être qui nous étions créés pour être. Donne-nous un contentement sincère, et que ta grâce soit toujours notre mesure. Que nous célébrions chaque étape de notre voyage, sans hâte ni regret. Apprends-nous, Seigneur, à bien gérer le temps. Que nos journées soient productives, mais aussi remplies de pauses pour t'écouter. Que les priorités célestes surpassent les pressions terrestres. Libère-nous de la course vaine et aide-nous à concentrer sur l'essentiel. Que nous ne soyons pas si occupés que nous te laissons de côté. Que nous sachions équilibrer travail et repos, action et contemplation. Que chaque heure de la journée soit consacrée à toi, pour que nous vivions avec but et plénitude. Que nous reconnaissions que le temps est un cadeau précieux sorti de tes mains. Apprends-nous à ralentir quand il le faut et à entendre ta voix même entre les moments quotidiens. Que dans chaque activité, même modeste, notre cœur soit tourné vers toi. Et à la fin de la journée, que nous puissions reposer avec certitude, sachant que nous avons marché selon ta volonté. Seigneur, nous demandons du courage pour dire « non » quand il le faut. Apprends-nous à fixer des limites, à reconnaître ce qui nous éloigne de toi, à résister à ce qui semble bon mais n'est pas ta volonté. Donnez-nous le courage de choisir ce qui construit, même si cela coûte. Que nous soyons fermes pour fermer des portes que tu as déjà refermées, et que la foi nous maintienne ouverts à celles que tu ouvriras. Que nous vivions avec intégrité, même incompris. Que la crainte du Seigneur soit plus grande que la peur de déplaire. Que nos choix reflètent l'obéissance, même si cela implique sacrifice. Apprends-nous à rejeter ce qui est superficiel pour embrasser ce qui est éternel. Que ton esprit nous donne discernement et force pour demeurer au centre de ta volonté. Et lorsque nous résistons aux pressions du monde, permets-nous de goûter à la liberté de ceux qui marchent sous ta direction sûre et parfaite. Protège, Seigneur, nos sentiments. Que notre cœur ne soit pas dominé par le ressentiment, la colère, la jalousie ou l'orgueil. Arrache toute racine d'amertume, tout désir de vengeance, toute émotion destructrice. Donne-nous un cœur pur, sensible, brisé, pour aimer sincèrement, sans masque ni retenue. Apprends-nous à pardonner comme tu nous as pardonné, sans rien attendre en retour. Que la bonté et la miséricorde guident nos relations. Sois lent à lire et prompt à comprendre. Que chaque émotion passe par le filtre de ton amour avant de se traduire en actes. Construis en nous des sentiments qui produisent vie plutôt que destruction. Seigneur, fais-nous souvenir chaque jour que nous t'appartenons. Que notre identité repose en toi, non dans les titres, les réussites ou les avis humains. Que nous sachions que nous sommes fils et filles du Très-Haut, aimés, acceptés, scellés et envoyés. Que chaque défi soit relevé avec la certitude que nous t'appartenons. Que chaque victoire soit célébrée avec la conviction qu'elle vient de toi. Que chaque journée reflète ta présence en nous, à la gloire de ton nom. N'oublions jamais qui nous sommes,
même dans les jours de chute ou confusion. Souviens-nous que nous avons été rachetés à prix d'amour et que ton nom est sur nous. Que notre vie révèle au monde l'honneur de t'appartenir. Seigneur, en cette matinée, nous clamons pour la persévérance au cœur de nos batailles. Ne nous laisse pas abandonner. Soutiens nos mains lorsqu'elles fatiguent, renforce nos genoux quand ils fléchissent. Ravive la flamme de la foi quand l'espérance vacille. Rappelle-nous Galates 6h9, ne vous lassant pas de faire le bien, car en son temps, vous moissonnerez si vous ne faiblissez pas, que cette promesse nous pousse en avant, même si le chemin semble long et solitaire. Que la persévérance marque nos vies, même dans les larmes, même quand les fruits ne se montrent pas, apprends-nous à croire en l'œuvre que tu opères en nous. Que nous ne soyons pas mus par les circonstances, mais par l'espérance de ce qui viendra. Et à la fin de chaque lutte, que nous témoignions de ta fidélité qui nous a portés. Donne-nous, Seigneur, un esprit obéissant. Que notre volonté soit soumise à la tienne, même quand elle contredit la nôtre. Que nous obéissions sans comprendre, que nous croyions sans voir, que nous suivions même quand le chemin semble étroit. Fais de nous des Abraham, sortant sans savoir où aller, mais ayant foi en toi, comme Hébreux 11h8 nous le raconte. Que cette même foi nous meut, non par circonstance, mais par ton esprit. Délivre-nous de l'entêtement, de l'orgueil et de l'autosatisfaction qui nous éloignent de toi. Aide-nous à reconnaître ta voix parmi le tumulte du monde. Que notre obéissance soit immédiate, respectueuse et constante. Apprends-nous à répondre avec joie à ton appel. Et que chaque pas d'obéissance nous rapproche de ton cœur. Seigneur, veuille que nous soyons gardiens de ta présence en tout ce que nous faisons. Même dans les tâches simples et quotidiennes, apprends-nous à t'adorer avec excellence et révérence. Que notre foyer soit un temple de louange, notre travail un autel de dévotion, nos paroles des outils d'édification. Que ta présence rayonne dans nos actes, et que partout où nous allons, ton parfum se répande, comme il est écrit en 2 Corinthiens 2h15, car nous sommes devant Dieu comme le parfum de Christ. Que l'environnement autour de nous soit transformé par ta présence en nous. Que chaque geste montre que nous habitons avec toi et que notre style de vie reflète le ciel. Que la routine ne nous enlève pas la magie de ta grâce. Apprends-nous à reconnaître le sacré dans chaque détail. Et à la fin de tout, que notre vie témoigne que nous marchons à tes côtés. Seigneur, nous appelons le discernement spirituel. En ces temps où tant de voix résonnent, apprends-nous à écouter la tienne. Donne-nous la sensibilité pour distinguer ce qui vient du ciel de ce qui est illusion. Épargne-nous les doctrines erronées et les promesses vides. Libère-nous de l'esprit de confusion et fortifie en nous la connaissance de ta vérité, comme il est dit en Jean 8h32, vous connaîtrez la vérité, et la vérité vous rendra libre. Que cette vérité nous guide avec assurance. Que notre soif soit pour ta parole, notre faim pour ta présence, et notre courage pour rejeter ce qui ne te glorifie pas. Que nos oreilles spirituelles soient attentives et nos cœurs sensibles à ton toucher. Donne-nous maturité pour éprouver toutes choses et retenir le bien. Que ton esprit nous dirige et que nous soyons établis sur la roche qui est le Christ. Et même quand le monde trouble notre foi, que nous restions fermes dans la certitude que seule ta voie conduit à la vie éternelle. Seigneur, répands sur nous un esprit de générosité. Apprends-nous à partager avec joie ce que nous avons reçu. Que nous ne soyons pas égoïstes ni attachés aux biens matériels, mais prêts à bénir, car tout ce que nous possédons vient de toi. Que notre cœur soit détaché, comme celui de la veuve qui offrit tout, tel que Jésus l'enseigne en Marc 12h44. Que notre générosité ne dépende pas de la quantité, mais de l'intention. Apprends-nous à voir les besoins du prochain et à agir avec empathie. Que nos mains soient toujours ouvertes, prêtes à servir et à soutenir. Fais de nous des canaux de ta providence dans la vie d'autres personnes. Et quand nous donnons, permets-nous d'expérimenter la joie d'être canaux de ta grâce. Seigneur, conduis-nous dans l'unité. Que l'envie, l'orgueil et la compétition n'aient pas de place parmi nous. Que nous soyons un seul corps, comme l'Église primitive vivant en communion, partageant tout, priant ensemble, servant humblement, comme il est rapporté en Actes 2h46, ils étaient assidus à la doctrine des apôtres, à la communion fraternelle, à la fraction du pain et aux prières. Mangeant avec joie et simplicité de cœur. Que cette joie pure nous entoure comme une famille de foi. Que nous valorisions le chemin commun, nous fortifiant mutuellement par un amour sincère. Que le respect et l'empathie soient la base de nos relations.
Délivre-nous de toute division et réconcilie les cœurs blessés. Que la paix soit le lien qui nous unit en Christ. Seigneur, veuille que nous honorions ta présence par nos paroles. Que chaque phrase qui quitte nos lèvres soit pleine de grâce, de vérité et de vie. Délivre-nous des murmures, du jugement, des paroles rudes. Apprends-nous à parler avec sagesse, à consoler avec douceur, à guider avec fermeté et à aimer avec authenticité. Que notre bouche soit source de bénédiction, non de malédiction. Que nous soyons toujours prêts à édifier et non à détruire, comme le psaume 15h23 le dit, celui qui répond à propos fait plaisir, et une parole en son temps, qu'elle est bonne. Que nos conversations reflètent ton caractère et apportent paix dans les conflits. Que notre langue soit instrument de guérison, non de plaie. Apprends-nous à nous taire quand il le faut et à parler avec discernement. Que tout ce que nous disons exalte ton nom. Seigneur, priez-nous aussi pour la sainteté. Que notre cœur ne s'altère pas selon les valeurs du monde. Que nous soyons saints comme tu es saint, séparés, consacrés, fidèles. Que notre conduite reflète la lumière en nous. Que notre témoignage parle plus fort que tout discours. Que nos yeux n'aient pas de malice, nos pensées pas d'impureté, nos actions pas d'hypocrisie. Purifie-nous, Seigneur, et remplis-nous de ton esprit, pour que nous soyons des vaisseaux utiles entre tes mains. Que notre joie soit de te plaire, non de plaire au monde. Que la poursuite de la sainteté soit quotidienne, sincère et profonde. Apprends-nous à fuir le péché avec crainte et révérence. Et que nous soyons des exemples vivants d'une vie transformée par ta présence. En cette prière, Seigneur, nous déclarons que nous t'appartenons. Il n'y a aucun autre abri, aucun autre chemin, aucun autre sens en dehors de ta présence. Que nos jours soient écrits dans ton livre, nos pas marqués par ton dessein, notre futur remis entre tes mains. Que nous vivions pour la gloire de ton nom. Et que notre vie soit une offrande permanente de louange, comme Romains 12h1 le dit, offrez vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, votre culte raisonnable. Que tout ce que nous faisons soit expression d'adoration. Que nous ne vivions pas pour nous-mêmes, mais pour celui qui nous a sauvés par son amour éternel. Que chaque décision reflète notre dévouement absolu à toi. Et à la fin de chaque journée, que nous puissions dire avec joie, aujourd'hui, j'ai vécu selon ton dessein, Seigneur. Merci, Seigneur, de nous écouter. Merci de nous dire que tu es avec nous en tout temps, que tu ne nous abandonnes jamais. Permets-nous de vivre cette journée avec reconnaissance et joie, sachant que nous sommes sous ta grâce. Permets-nous de commencer la journée avec cette prière du matin et de continuer à marcher en ta présence, mettant Dieu en premier en tout. Au nom de Jésus, nous prions. Amen. Si cette prière a fait une différence dans ta vie, je t'invite à la partager avec quelqu'un de spécial qui a besoin de ressentir la présence et la protection de Dieu. Écris ton « Amen » ici en commentaire, déclare ta foi, et profitant pour laisser ta demande de prière, afin que notre communauté puisse aussi intercéder en ta faveur. N'oublie pas de t'abonner à la chaîne et d'activer la clochette, ainsi tu continueras à recevoir des prières puissantes et des messages qui renouvelleront ton espérance chaque jour. Que Dieu remplisse ton cœur de paix et que sa lumière guide chacun de tes choix. Merci d'avoir partagé cette prière avec moi. Que le Seigneur te bénisse, te garde et t'accorde la sagesse dans toutes les situations. N'oublie jamais, Dieu est à tes côtés aujourd'hui, et pour l'éternité. Si cette prière t'a béni, profitant pour regarder dès maintenant la prochaine vidéo, spécialement préparée pour fortifier davantage ta foi et ta confiance en Dieu. Il suffit de cliquer sur la vidéo recommandée à l'écran et de continuer à grandir spirituellement grâce à sa parole. Que Dieu te bénisse abondamment. À la prochaine prière.